Aphrangsi media korte atum don aphan tame neli ning aklong pen akuru pi parpilo. Nelitum kechehang ateng pen nangkevangpi pen apot. Pini nelitum lapuson social media mate press meet kangni pon lake Karbi Film Society aru Nilip Regional Committee mate Nilip Film Production hoi pensi nelitum lapuson press meet ingnilo. Lapen ke lapuson press meet kopusonsi ingni nangkok ma pulo tangte, patumi phai 18, Phre chiklo 2025 aningve, Inglong Kiri Production pen kasonsi pontang Karbi Lam Kan Arjan Kiri pu a film Nilip constituency along Chokihola Indoor Stadium along kepaklangji aphansi alangtum vanglo. Alangtum vangsi labangso kepaklangji aphan poster kadokave chetar-et pen aphi latum alangtum aphan padamrup. Labangso alamthe kachethanji aphansi nelitum non lamklar kachethanji aphansi social media along ingnilo. Lasi aphrangsi nelitum kepaklangji a-date abang ke 18 lo, labangso aphrang nelitum publicity keklemji aphan hem Indoor Stadium, Chokihola Indoor Stadium si hang paphranglo. Labangso hem kepahangji aphan Sir Harmon Tokbi aphansi, alangli aphansi pachingkilo. Lapen ke alangli kachingkitang ateng pensi Nilip Sport Association a-secretary Noha Phangcho lapen ke alangli kaprek kaprek atum along chingkisi alangli alam ateng pen film kepaklangji aphan order longlo pusi social media an pita choklo pu pen apotsi nelitum social media kepachethangji asai klemlo. Pachethangji asai klemsi poster tarponlo Nilip constituency along. Lapen ke poster tardet pen Nilip constituency along WhatsApp group dopik, WhatsApp group tame nelitum 18 aningve porphai 10 pen ke Kiri pu Karbi Lam Kan Arjan paklangji pu nelitum kadokave ta pachethanglo. Labangso kepachethanglo, lapen ke labangso kepachethang along, publicity kepachethang along ke ilitum Nilip along Town Committee Chairman Vinson Ronghang atum anta social media la WhatsApp group along an ke alangtum anta dolo. Lason thakthaksi nelitum kepachethang ateng pen niphai 18 apor nangchoksi adap baji 10 along lam pen ke nelitum social media publicity klemlo, Panjan pen auto along mai tarponsi Panjan suding vanglo Merabheti, Pangti Krorong lapen ke Dokhora, Charlangso lapen kadokave Nilip constituency angkang an ke auto pensi kadokave publicity klemlo. Lapen labangso ateng pensi nelitum klemsi Indoor Stadium arlo paklangji aphansi nelitum post, flex kepaklangji porda hinglo, lapen kadokave kepaturji aphan he projector dolo, generator kadokave ready laplo. Kepaklangji apor un ahut inut abangphu vangsi Sir Elias Teron alangli vangsi nangtum aphan film paklangji order komatsi nangpilo pu alamsi nelitum aphan nangpilo, lapen labangso alamthe kipu lake nangtum aphan film kepaklangji aphan order komatsi nangpilo puke Diphu pen kevang atum aphansi alangli kipudam. Pen ajoksi non aba laso flex chehek ra machine heihui ta chehek era hong vanoi pu pen so apotsi halatum ke kaphere, Diphu sor ke kaphere pen ajoksi a flex la poster kadokave chehek esi machine do-an tame hong chevanlo. Lapen ajoksi laso ahut ne chetongsi nelongsi Elias abang ke, Elias Teron abang ke nelong chabi nanghangsi neli pidetlo, labangso chabi nanghang masi alangli lock check masi damjuilo. Jo, lapuson. Lasi labangso ahem nelitum kecheng pen ta ke film paklangji aphan ke secretary Noha Phangcho along ta chingkilo, lapen ke labangso along alangli ta nangkeklemdunji aphansi aning hanglo, lapen ke thana president Elison Timung alangtum ta nangcherapdunji aphansi alangtum ta aning hanglo. Sosi klem ang pusi kadokave ta chedonlo, lapen ke pu Timung sahon nangkethan, Tobi sahon nangkethan ateng pensi kadokave ta chok pemelo pu pensi nelitum hanglo. Lasi lapuson un ahut nelitum along nangkekham khedun la kadokave mane nangkekham khedun lapu kali. Sitame nelitum kachetheklong ateng pulo tangte Chokihola Town Committee Chairman Vinson Ronghang alangli neliphan nangkepu, Elias vangdet pen aphi neli phone kuridetlo, la kuridet pen aphi alangli neliphan nangpulo, labangso ahem ke nelitum ke nangchak thekthe. Ajahak secretary atum a-group pulo paklangnoi pusi nelitum aphan nangpulo. Anke pu president abang pulo paklangri. Alangtum labangso indoor along Hemphu atum ta chetonte, ihi atum pa paklangnon, ihi atum paklangri, lapuson asonsi netum aphan nangbibohar lo. Lasi lason pulo tangte kechokchedetji aphi Elias Teron abang chabi bon kangcheklo. Aphi abangke Noha Phangcho abang ta alangli aning kesiksak pen ajok jongsi bonchek te chabi thengdak non pu, amatsi netum a-group atum labangso adim along chabi thengdaklo. Yo, la lapulo. Laso, lasi, ako aphi alangtum Vinson Ronghang alangtum pen alam pressure nanglithu amatsi neli chabi abangke namdamthusi, ako bonthu thekcheksi labangso film paklang pon pidetlo. Yo, la, lasi lason pulo tangte, ya, la, alangtum, ilitum la, Vinson Ronghang lake si Karbi Lam Kan Arjan aphan kepaprangji aphan aning kehanghe, nelitum Nilip Film Production, Nilip Regional Committee atum aphan ta lake chakche lapu kalile, kali lake All Karbi Anglong Karbi Film Society atum aphansi alangli kechakchelo. Athe non ke Diphu pen kevang atumsi kepaklang, nelitum a-film ta kali. Bonta nelitum karchak nangchot. Lasi lason pulo tangte Nilip Regional Committee atum ladak Nilip a-film le kechakche chot la kali, la All Karbi Anglong Karbi Film Society atum kepaklang a-production kevang aphan lason thakthak pu. Lasi lason thakthak ke, lapuson thakthak ke chokche pusi neli jong long jongdam. Non Karbi Anglong Autonomous Council Doctor CEM Tuliram Ronghang ke film director, film kebonai loklo. Doctor Tuliram Ronghang mo Nilip alang film release date pen Chokihola Indoor Stadium la nangpaklang pute alangtum labangso film kepa-release longji aphan ke alangtum chabi kepidun tong amek ik-ik loklokji. Lasi Vinson Ronghang aphan neli kejong athe ke alangli Nilip aphan det lapu helo Karbi Film Society lapen ke Karbi Lam Kan Arjan pangchonang pu along alangli kachedondun aning kehang abang kali pusi neli alangliphan jongdam. Sitame non nelitum labangso film paklangji aphan penang an khoros lo, publicity lapen Diphu kevang atum ta lasonsi khoros lo. Lasi penang an ke nelitum akhoros chepadamlo. Lason pulo tangte alanglitum ke labangso apharman isi nelitum ke khoros nam ke nangchipi nangkokji. Section 420 ba Section 318 along langdam pulo tangte, alangli laso ateng pulo tangte nelitum ke khoros anam, nelitum aphan nangkekham kedun, chini lor pen nangkekham ke, chini lor pen nangkapabi longle pulo tangte, alanglisi labangso anam ke nelitum aphan nangpachepapleng nangkokpo. Ju, lapusi neli jongdam. Lasi next mo non aphi kevangji lang pen ke lapuson keklem kledetji aphansi neli hoi pen ta chiningrilo lapen labangso indoor along president, secretary alangtum ning isipet kali, ajahak ke paklangnon, ajahak ke paklangri, ajahak ke tala thengdaknon pu nangketoi atum ta dopik. Lapen nelitum along secretary atum anta klemrap penang pusi isi lamthe nangpaklangdun. Lasi Doctor Tuliram Ronghang pen nangkipu do, All Karbi Anglong along Indoor Stadium kedo-an ke Karbi Lam Kan Arjan ke nahok le paklang ta free lo, akejoi pen paklang longlo pusi Doctor Tuliram Ronghang pen pachingdak. Jo, alangli pen lapusonsi pachingdak. Jongsi Vinson Ronghang jongsi lapuson khangrong pulo tangte Karbi Lam Kan Arjan aphan aning kedokdelo, Doctor Tuliram Ronghang aphan alangli kekham kelo pusi neli akoi pibom. Pini apor ilitum ladak press meet kangni pon alamthe ke lahenlo. Pi apotsi nelitum pini apor ladak nelitum ingni nangkok ma, chingrum nangkok ma, media nelitum chohang nangkok ma. Langdam pulote emethangsi chitherak meme, lapen emethangsi chingjinso meme. Nilip Film Production Regional Committee a Secretary, Mister Philipson Tisso, alangli Diphu pen kesonse pon kebonda pon alam Kan Arjan kiri paklang nang ma, ilitum Nilip along pu pen ilitum chedondunlo. Chedondun pensi kadokave Chokihola Town Committee Chairman Vinson Ronghang ke Indoor Stadium along a President lo, lapen Mister Nuha Phangcho lake alangli ke Secretary lo. Lapen det aphi nelitum akorte Harmon Tokbi aphan nelitum hem pachingki dam toilo. Pachingki dam pen labangso alam Kan Arjan kelang rapetji aphan nelitum pachingki damlo. Laso pen apotsi choklo pu amatsi nelitum publicity klemdetlo. Publicity klem pen aphi kepaklang pu anungve kopi pen koson kamatha damsi labangso alam Kan Arjan nelitum aphan nang-opdun chek ra, Nilip Film Society Regional Committee aphan ujot nangke-en nangji ma, lapen ke hala jitu Lumbajong pen kevang korte banghini, alam kan arjan kevang atum aphan kopisi Nilip arat kepatherak dun nangji ma. Laso alam abang nelitum lamvoi long ingtungduk. Pima pulote Nilip arat ke jutang jubat nangnelo ma? Nilip arat ke emethang culture paphrang nangnelo ma? Nilip arat ke ilitum cultural anat thek nangnelo ma? Lasi non neli kachini pon kangtung lapen keningje pon kangtung ke lalo. Ilitum Nilip chot pu kalilo. All Karbi Anglong kedamtang Sir Tuliram Ronghang ta pangdak ponlo je ilitum Karbi alam kan arjan a culture ke ansose paphrang nangji. Lapen All Karbi Anglong konatsi council pen kipi ahem kedo ma, indoor stadium kedo ma, hall kedo ma, ilitum Karbi alam kan arjan kepaphrang ponji aphan nahok ta ilitum kepaklang authority do lapen a right do. Komane jongsi labangso film kepaklang pen anam nang-endet ba nanghangdet pulote neliphan nangpunon pusi ilitum kachinghon Sir Tuliram Ronghang ta pangdak ponlo. Tangte non langdam pulote ilitum a Sir Tuliram Ronghang ta non ke Nilip Film Society chot kalilo. Alang ta non ke Film Society along amonit plang-et. Pima pulote ilitum a Sir Tuliram Ronghang ta a director lo lapen a producer lo, non alanglitum labangso film sonsi ponbomlo. Tangte laso a film by chance editing tang-et pen mo Nilip ta paklang dam mang pu ahut ante alanglitum labangso indoor stadium alanglitum pek pedet pen alangtum control unji ma, lapen alanglitum khamkhe thekji ma, thekthe. Lasi non ke Nilip Film Production Regional Committee aphan le kepatherak kalilo, Nilip arat aphansi kepatheraklo. Ilitum kachinghon Town Committee Chairman Winson Ronghang lapen Lias Teron ke. Lapen ako isi alam neli keningje ponthu kangtung ke lalo. Amonit chelang pensi adim chipek chot ma puta matha dam. Pima pulote kedamtang Sarlong the Tiger pu alam kan arjan ke paklang longlok. Halata kachingki kachethan ke nelitum thek un-e tame Karbi alam kan arjan lo apotsi papaklang anang pulo nelitum ta langdun longlo. Mesen pen ingsamri pen hosu ta chebohong chingchek thang ave. Lason thakthak mathasi bang ningkon paklang long apotsi emethang adim apot itum ta emethang alam kan arjan chevan nangkok pulo Nilip Film Production Regional Committee a Secretary Mister Philip Tisso pen chingvailo, labangso alam kan arjan nelitum Diphu pen vanlo. Tangte nelitum aphan kekhamkhe abang ke kopi pen kelang damlo. Nilip Film Production aphan si ujot nangkejorlo ma, Nilip arat aphan si ujot nangkejorlo ma, mate komat aphan si labangso ujot abang ke kejorlo. Lasi kachinghon Town Committee Chairman Winson Ronghang lapen Lias Teron, nanglitum labangso alam klar abang nelitum aphan nangchipi asonte me parpikji pusi nanglitum aphan choningri ponlo. Athe Karbi hijan, Karbi te Karbi lo pu kematha damde pen apotlo. Keningje dunji ke itum ke Karbi lo, Karbi te Karbi lo. Dak religion chipu nangnelo, dak party chipu nangnelo. Oh, Karbi te Karbi lo pusi nahok social media ta labangso alam ta arjudun long lapen thek un long. Ante nonke methang a level neke secretary ke, neke president ke, nephan NOC avedet ke, by chance ehem punon, rat along punon, komantu tong labangso kesung nangkele puni. Matha vorvor ra, jo, kopu ala, application ke ave tema, ta bang chesik tang-et, publicity klem tang-et apot, lai tiptip ketok kali. Pusi alangtum, president, secretary alangtum, office bearer atum buji si labangso alam kan arjan paklang long nangji apotlo. Sitame level kachepaklang pen ajok, nit ainu ta monit ke pu pen ajok, Lumbajong pen kevang banghini ke kopisi ante Nilip arat aphan ke nangmatha kangpo. Ante la Lumbajong pen kevang banghini akorte, ha Lumbajong labangso alam ante Nilip alam Lumbajong pachethang damdedet pu ma. Lasi ning dukpik Nilip arat aphan. Non ke Nilip Film Production le amahang kechejor kalilo, Nilip arat si nonke emahang kechejor dunlo. Lasi labangso alam klar abang nelitum tongsekot labangso alam klar nelitum aphan nangchipi asonte pusi Nilip Film Production Regional Committee ahin pen labangso alam itum pachini ponlo. Neli lamthe la-an henlo, kardom. To non media athengno lamthe kaningjeji ke lahenlo ho. Tove tarik 18 aningve Karbi film itum jirpo pen pu Chongho Tisso sar pen chingvailo. Film Kiri pu film paklang nang ma pulo. Paklang nang, ardeng film ke pusi paklang nang. Ya ta, itum chingki nang ho, ma chingkilo. Ma ante to, pulo sar abang aphan pulo ante nang ya ta indoor along alam nang arju tha to, pulo sar abang to lo ne arjulo jo. Amat arjulo. Mane ta ne ong town chairman aphan arjulo. Vincent aphan arjulo, anke over phone pen, episode mang pipi, tame over phone pen call lo. Ong, itum film paklangji, lasi adim nangpek thei ma. Film abang ke paklang ke tame ibu mon, ta nangpu pulang. Tame api abang ke, to, ta Nuha aphan, secretary aphan arju tha. Pusi pu. Amai ta phone me call thu phelo. Amai call thulo. Amai punu. Sono film klem tiko Karbi film Kiri pu film. Paklang ta me thangthe. Pamat. Paklang oi. Thangthe lo paklang oi. Mesen pen paklang oi, ingsamjin pen paklang oi. Ato. Mane aphan ta call lo. Amai chokpon te sting lo tum ta isi vet, pen secretary isi vet pu bon mane ta tum than pu bon mane ta aphi ko jongvin aphan call thu si det lapulo jo. Amai ke chokpo mane ta direct sar aphan contact lo chokpo. Pusi than thu det lapulo. Mate van nang ma pulo van nang, mate mang accept det lapulo. Amat tove abang ke, paklang arni nangli abang ke, ako alang klang thurok lapulo jo. Neli ta hem pen dam thu chot, la pini sik, publicity pini pini matoi rong amat, pini ke sik pu manda indoor abang damdedet, amat lo pu bon pulo jo. Kachihok lo, Karbi film lang lang pu pusi. Amat aphi abang ke, Elias Teron abang sabi marim chek ta. Amat ke ta mahung hak lo cholo ko ne tu top pong ke pulo. Inut mene abang ma sabi marim chek pulo ma lo pulo la. Pulo bang chetong thulo ma sar abang. Sabi pon de ni ni long pen. Oh. Sa la machine ta hong wala. De ne hangpo ho pulo ne hang nang lo ke dak sa ti long latum ke la. Ini game khela bon. Amat ne hang sabi pon de tiko si nang long sabi ne hang tiko. Choi po. Kali Karbi film lain pusi po. Neli si neli ke Karbi film paklang ding kali ke, bulam neli. Kali itum chingki asi la, secretary abang, abang arjulo, aphan arjulo, paklang pulo, si chokpo bon pulo, mane ke, itum party pen nyamai lo, paklang nang pu det lo jo. Abang ke, nang te ke film ke, jang film paklang ding kali ke, pu thak kok lo. Oh. Pulo amat aphi abang ke, ne de, oh, Vin aphan call, mane call ne la, abang ke aleng si pinak, abang ke, call ma busy pinak, amat ta. Choi bo bang da kroi lake. Pu ya lo jo amat ta. Chokpo, pu amat ke. Amat ke abang ta. Chobong ta hing dai ke jo. Choi ma chobong nang te paklang nang lo ko ni. Pu mane ke stom chek lapulo jo. Anke so ne chedon ke da assistant Midu ta paklang pulo, Eson Teron ta paklang pulo, lang nang pulo. Anke hala secretary abang ta paklang pulo. Lovely Son ta lo, Lovely Son ta la ta thana pachingki abang lo, thana abang ke. Lapu ali parai abang ke dukan biri ta pu arlo anke binangji pusi. Pen baru bayo prang pajo tu pusi nang pu. Neliphan ta, chok, lapu mano. Lapu nang aphrang phrang son lo. Monit nang chobong he. Nang ke aphrang son lo. To para phrang phrang ni to pa ke. Su thom ta. Mene chitorok, to nang ke su ta lang bang do ima, abi ma lapu alap han jali lake. Kacherap dun pha. Karbi society, Karbi Anglong a film. Okor la la jali lo. Apotsi tame Karbi film paklang nang. Pide Hindi film kali, English film kali apotsi. Ili ta a film ka ting ho cherap ta kidi si la ke si beta. Rap nang apotsi ni hi beta matha la yo. Apotsi choi bon, bom bala puli aphi ason ason puchini dalo. Aphi abang galang klang, aphi abang ke town chairman aphan ko hup lapu la, ya, bala abang ta. Abang ke, aphi abang ke, cholo te klang lo, mane ba stop check lo. Alam thik alam lo.